skipið sjálft alltaf mikilvægast öryggistækið og best að hafa það í lagi en svo þarf maður að hafa í huga að vera með einhvern varabúnað til dæmis björgunabát hefur þá við eða flotfesti Mikilvægast öryggisatriði að bara huga öllu búnaði skipsins og vera með fjarskiptamál í lagi þannig að maður geti látið vita af sér ef maður kemst í ógöngur og sérstaklega ekkert hægt að treysta á síma og þá verður maður að vera með talstöður eða einhvern annan búnað. Já, marknúturinn nú alltaf helvíti frumlegur en svo þar fyrir utan þá eru sverðfiskur, það nú ágætlega frumlega fyrstu sem ég hef fengið og svo guðlags, það líka mjög frumlegt. Fituríka mat og súkkulaði og svona og til þess að byrja með það fannst mér rosa mikilvægt að vera alltaf með súkkulaði en í dag þá bara vatni aðal máli, sérstaklega ef maður að fyrir styrkjum þannig að það svo sem ekkert svona alveg sérstaklega
ekki rétt.